Hello guys, maupay nga kulop. Adi kami ha Barangay Jiabok, Gandara, Samar. Adi ngay-an an tulo nga vlogger. Ikaw anay, pakilala. Ako si Bobby Kurkuto. Ka-farmers. Ini mo account. Oh, ka-farmers. Naaro akon suporta sa nakon account kay tigbagsak na. Unta, buligan mo kami para baga mag-green man tayo doon. Para dumako. Patuloy la, pag-uyatom la kuno kay para diretso an nimo. Shout out san Neil Diaz Vlog. Suporta nak niyo, di ka magsawa san pagsuporta sa akon, bisan kun talagod tila ako na ipupos sa reels. Salamat. Okay, salamat. So, shout out dira san Kupras Uring. So, diri pa man kami sikat, pero unta masuportahan kami niyo. Adi la kami didi sa Iraya. Okay, salamat guys. Asya la an gin-aaro han mga vlogger nga didi Iraya, mag-aro hira suporta para mabuligan an ira pagba-vlog ngan ma-promote dat niyo. Salamat kunta diri kam kuno magsawa han ira mga content. Bye-bye.